Veikur. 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 Frænka. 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 Gott. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Köttur. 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 Maga. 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 Breyting. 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 Hugsa. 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 Fluga. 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 Olboa. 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 Veikur. Veikur. Frænka. Frænka. Gott. Gott. Horfa á. Horfa á. Köttur. Köttur. Maga. Maga. Breyting. Breyting. Hugsa. Hugsa. Fluga. Fluga. Olboa. Olboa. Umferð. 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 Nota. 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 Brut. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Von. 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 Samloka. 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 León. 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 Open. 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 Foreldrar. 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 Plak. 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 Umferð. Umferð. Nota. Nota. Brútt. Brútt. Svínakjöt. Svínakjöt. Von. Von. Samloka. Samloka. León. León. Open. Open. Foreldrar. Foreldrar. Plak. Plak. Pinta. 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 Auðvelt. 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 Stutt. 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 Hlaupa. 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 Kvöldmatur. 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 Athuga. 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 Hringja. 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 Tígristýr. Tígristýr.
Tígristýr. Tígristýr. Þvo. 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 Slæmt. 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 Binda. Binda. Auðvelt. Auðvelt. Stutt. Stutt. Hlaupa. Hlaupa. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Athuga. Athuga. Hringja. Hringja. Tígristýr. Tígristýr. Þvo. Þvo. Slæmt. Slæmt. Kartöflu. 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 Föt. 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 Starf. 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 Faðir. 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 Draumur. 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 Deyja. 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 Lágt. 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 Þyrstur. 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 Þunnt. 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 Snákur. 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 Kartöflu. Kartöflu. Föt. Föt. Starf.
Starf. Fadir. Fadir. Draumur. Draumur. Deyja. Deyja. Lágt. Lágt. Þyrstur. Þyrstur. Þunnt. Þunnt. Snákur. Snákur. Leika. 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 Skirtu. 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 Lögreglumaður. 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 Matur. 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 Teikna. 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 Synda. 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 Lof. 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 Gera. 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 Njóta. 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 Falleg. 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 Leika. Leika. Skirtu. Skirtu. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Matur. Matur. Teikna. Teikna. Synda. Synda. Lof. Lof. Gera. Gera. Njóta. Njóta. Falleg. Falleg.
Fara. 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 Önd. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Veit. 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 Hundur. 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 Eftir. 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 Fjölskylda. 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 Hár. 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 Grár. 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 Þörf. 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 Fara. Fara. Önd. Önd. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Veit. Veit. Hundur. Hundur. Eftir. Eftir. Fjölskylda. Fjölskylda. Hár. Hár. Grár. Grár. Þörf. Þörf. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Rött. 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 Dyrst. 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 Bitur. Bitur. Bitur.
Betur. Grípa. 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 Á. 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 Borða. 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 Kalt. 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 Snerta. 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 Lána. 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 Í kring. Í kring. Rautt. Rautt. Dýrst. Dýrst. Betur. Betur. Grípa. Grípa. Á. Á. Borða. Borða. Kalt. Kalt. Snerta. Snerta. Lána. Lána. Nemandi. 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 Nef. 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 Ungfrú. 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 Draga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Selja. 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 Klæðast. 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 Hníf. Hníf.
Hníf. Hníf. Skýjað. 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 Háls. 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 Nemandi. Nemandi. Nef. Nef. Ungfrú. Ungfrú. Draga. Draga. Fara framhjá. Fara framhjá. Selja. Selja. Klæðast. Klæðast. Hníf. Hníf. Skýjað. Skýjað. Háls. Háls. Nautakjöt. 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 Þurrt. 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 Hreint. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Setja. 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 Sjóða. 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 Þumalfingur. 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 Dýragarðinum. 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 Kennslustofunni. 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 Hádegismatur. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Þurrt. Þurrt. Hreint.
Hreint. Eins og. Eins og. Setja. Setja. Sjóða. Sjóða. Þumalfingur. Þumalfingur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Hádegismatur. Hádegismatur. Krít. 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 Brós. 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 Syngja. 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 Sætur. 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 Refur. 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 Lesa. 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 Tvöl. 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 Benda. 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 Strokleður. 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 Dýr. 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 Krít. Krít. Brós. Brós. Syngja. Syngja. Sætur. Sætur. Refur. Refur. Lesa. Lesa. Tvöl. Tvöl. Benda. Benda. Strokleður. Strokleður. Dýr. Dýr.
Grænmeti. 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 Snúa. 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 Kjúklingur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Bíta. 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 Gráta. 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 Pepar. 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 Para. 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 Seia. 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 Kenna. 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 Grænmeti. Grænmeti. Snúa. Snúa. Kjúklingur. Kjúklingur. Skipta um. Skipta um. Bíta. Bíta. Gráta. Gráta. Pepar. Pepar. Para. Para. Segja. Segja. Kenna. Kenna. Sýna. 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 Blár. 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 Mjög. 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 Ein. Ein. Ein.
Ein. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sokkar. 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 Kvolpur. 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 Líkami. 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 Skæri. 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 Blæs. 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 Sína. Sína. Blár. Blár. Mjög. Mjög. Ein. Ein. Á bak við. Á bak við. Sokkar. Sokkar. Kvolpur. Kvolpur. Líkami. Líkami. Skæri. Skæri. Blæs. Blæs. Mjólk. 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 Kaldur. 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 Svín. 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 Læra. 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 Mæir. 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 Fylla. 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 Fiskur. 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 Blöytur. Blöytur.
Blöytur. Blöytur. Tannlæknir. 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 Baka. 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 Mjólk. Mjólk. Kaldur. Kaldur. Svín. Svín. Læra. Læra. Möir. Möir. Fylla. Fylla. Fiskur. Fiskur. Blöytur. Blöytur. Tannlæknir. Tannlæknir. Baka. Baka. Öxl. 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 Borga. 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 Tönn. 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 Minnisbók. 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 Sonur. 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 Andlit. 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 Stígvél. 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 Leva. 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 Vinnur. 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 Halda. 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 Öxl. Öxl. Borga. Borga. Tönn.
Tönn. Minnisbók. Minnisbók. Sonur. Sonur. Andlit. Andlit. Stígvél. Stígvél. Lifa. Lifa. Vinnur. Vinnur. Halda. Halda. Hlusta. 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 Drykkur. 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 Hata. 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 Gefa. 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 Kanina. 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 Takk. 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 Skrifborð. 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 Skór. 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 Hvenær. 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 Välja. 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 Hlusta. Hlusta. Drykkur. Drykkur. Hata. Hata. Gefa. Gefa. Kanina. Kanina. Takk. Takk. Skrifborð. Skrifborð. Skór. Skór. Hvenær. Hvenær. Velja. Velja.
Tala. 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 Fingur. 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 Gaffall. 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 Fótbolta. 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 Litur. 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 Sulta. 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 Reiðhjól. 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 Heimsækja. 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 Taska. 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 Kaupa. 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 Tala. Tala. Fingur. Fingur. Gaffall. Gaffall. Fótbolta. Fótbolta. Litur. Litur. Sulta. Sulta. Reiðhjól. Reiðhjól. Heimsækja. Heimsækja. Taska. Taska. Kaupa. Kaupa. Langt. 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 Vatn. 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 Fíl. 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 Reyna. Reyna. Reyna.
Reyna. Klíantur. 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 Ódýr. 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 Fjólublátt. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Rannsók. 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 Loki. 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 Langt. Langt. Vatn. Vatn. Fíl. Fíl. Reyna. Reyna. Klíantur. Klíantur. Ódýr. Ódýr. Fjólublátt. Fjólublátt. Líta út. Líta út. Rannsók. Rannsók. Loki. Loki. Lítill. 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 Dapur. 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 Afsökun. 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 Saltur. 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 Dóttir. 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 Örugt. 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 Tá. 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 Glóm. Glóm.
Glom. Glom. Wild. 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 Era. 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 Lítill. Lítill. Dapur. Dapur. Afsökun. Afsökun. Saltur. Saltur. Dóttir. Dóttir. Örugt. Örugt. Tá. Tá. Glóm. Glóm. Vilt. Vilt. Era. Era. Íta. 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 Móðir. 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 Blása. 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 Busta. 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 Bók. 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 Hoppa. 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 Fátækur. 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 Kæra. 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 Skrifa. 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 Hamingjusöm. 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 Íta. Íta. Móðir. Móðir. Blása.
Blása. Bursta. Bursta. Bók. Bók. Hoppa. Hoppa. Fátækur. Fátækur. Keyra. Keyra. Skrifa. Skrifa. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Illa. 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 Sett. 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 Brauð. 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 Sjá. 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 Badminton. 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 Jakka. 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 Kýr. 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 Gott. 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 Stól. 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 Hrísgrjón. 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 Illa. Illa. Sett. Sett. Brauð. Brauð. Sjá. Sjá. Badminton. Badminton. Jakka. Jakka. Kýr. Kýr. Gott. Gott. Stól. Stól. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Höggva. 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 I. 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 Sögðu. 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 Bera. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Klukka. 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 Fjarverandi. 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 Sykur. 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 Þans. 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 Með. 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 Höggva. Höggva. Í. Í. Segðu. Segðu. Bera. Bera. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Klukka. Klukka. Fjarverandi. Fjarverandi. Sykur. Sykur. Þans. Þans. Með. Með. Mús. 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 Loka. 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 Steikja. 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 Buxur. Buxur. Buxur.
Buxur. Áhyggjur. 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 Finna. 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 Fylgja. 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 Þykkt. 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 Óhreint. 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 Hvar? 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 Mús. Mús. Loka. Loka. Steikja. Steikja. Buxur. Buxur. Áhyggjur. Áhyggjur. Finna. Finna. Fylgja. Fylgja. Þykkt. Þykkt. Óhreint. Óhreint. Hvar. Hvar. Mála. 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 Veður. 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 Hætt. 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 Hvíld. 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 Nomme. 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 Finst. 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 Ljótt. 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 Svartur. Svartur.
Svartur. Svartur. Svangur. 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 Reiður. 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 Mála. Mála. Veður. Veður. Hætt. Hætt. Hvíld. Hvíld. Nammi. Nammi. Finnst. Finnst. Ljótt. Ljótt. Svartur. Svartur. Svangur. Svangur. Reiður. Reiður. Falla. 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 Fein. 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 Telja. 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 Björn. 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 Frábært. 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 Froskur. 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 Senda. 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 Stort. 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 Öga. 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 Skólaframboð. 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 Falla. Falla. Fein. Fein. Telja.
Telja. Björn. Björn. Frábært. Frábært. Froskur. Froskur. Senda. Senda. Stort. Stort. Öga. Öga. Skólaframboð. Skólaframboð. Svaraðu. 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 Fullur. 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 Sitja. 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 Grætt. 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 Hattur. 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 Sterkur. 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 Yfir. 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 Niður. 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 Lím. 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 Frente. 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 Svaraðu. Svaraðu. Fullur. Fullur. Sitja. Sitja. Grætt. Grætt. Hattur. Hattur. Sterkur. Sterkur. Yfir. Yfir. Niður. Niður. Lím. Lím. Frændi. Frændi.
Kult. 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 Propa. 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 Höfðingja. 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 Súr. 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 Skera. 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 Vé. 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 Gamall. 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 Morgunmat. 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 Fljótur. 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 Fá. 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 Kult. Kult. Trópa. Trópa. Höfðingja. Höfðingja. Súr. Súr. Skera. Skera. Vé. Vé. Gamall. Gamall. Morgunmat. Morgunmat. Fljótur. Fljótur. Fá. Fá. Skilja. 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 Bæði. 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 Flytja. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Póstur. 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 Nú. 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 Hæð. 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 Höfrungur. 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 Tilfinning. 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 Vaxa. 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 Skilja. Skilja. Bæði. Bæði. Flytja. Flytja. Hringur. Hringur. Póstur. Póstur. Nú. Nú. Hæð. Hæð. Höfrungur. Höfrungur. Tilfinning. Tilfinning. Vaxa. Vaxa. Hægur. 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 Kennari. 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 Hestur. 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 Út. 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 Erfitt. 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 Hönd. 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 Íþróttir. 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 Ömmu. Ömmu.
Ömmu Drepa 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 Dyrnar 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 Hægur Hægur Kennari Kennari Hestur Hestur Út Út Erfitt Erfitt Hönd Hönd Íþróttir Íþróttir Ömmu Ömmu Drepa Drepa Dyrnar Dyrnar Koma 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 Ungur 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 Standa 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 Eldhús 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 Stemma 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 Rétt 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 Geitur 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 Klára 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 Stóraðir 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 Diskur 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 Koma Koma Ungur Ungur Standa
Standa. Eldhús. Eldhús. Stemma. Stemma. Rétt. Rétt. Geitur. Geitur. Klára. Klára. Stóraðir. Stóraðir. Diskur. Diskur. Munni. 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 Vinna. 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 Hittast. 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 Ganga. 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 Spyrja. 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 Sofa. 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 Hratt. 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 Fótur. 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 Stöðva. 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 Hjálp. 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 Munni. Munni. Vinna. Vinna. Hittast. Hittast. Ganga. Ganga. Spyrja. Spyrja. Sofa. Sofa. Hratt. Hratt. Fótur. Fótur. Stöðva. Stöðva. Hjálp. Hjálp.
Lexia. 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 Priota. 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 Pennaveski. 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 Pils. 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 Taka. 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 Aftur. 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 Ást. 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 Læknir. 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 Elda. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Lexia. Lexia. Brjóta. Brjóta. Pennaveski. Pennaveski. Pils. Pils. Taka. Taka. Aftur. Aftur. Ást. Ást. Læknir. Læknir. Elda. Elda. Aftur á bak. Aftur á bak. Armur. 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 Bjóða. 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 Ríkur. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Tilstaðar.
Tilstaðar. Hlátur. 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 Teningar. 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 Byrja. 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 Brjósti. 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 Hafa. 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 Fyrirgefðu. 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 Armur. Armur. Bjóða. Bjóða. Ríkur. Ríkur. Tilstaðar. Tilstaðar. Hlátur. Hlátur. Teningar. Teningar. Byrja. Byrja. Brjósti. Brjósti. Hafa. Hafa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu.